Abeli, Abeli, Abeli wanumva. Sabwe mabuja. Baganungweko. Oya. Niwikweko. Abeli. Sabwe? Yave witiyanje wayogeje. Nogeje ya Prado gusa. Ariko Abeli we nanda kugira ko tumva. Urabona ijya Prado ndayigiramo kangahe? Mviza rero ugenda wozi yave witi. Ngo kwanza nibagi. Hewe inyabu zanje wazi amata. Sindazigaburira kweli. Abeli we nta misi sigaye nakwirukanye kuko we usigaye utumvira. Abeli nukuduga ugatumva. Mviza rero ugenda uyogeje yave witi. Ntwara abana kuri bagacegwa Abeli. Nyaruka. Ubunyene. Aya. Izi nyama zandambiye vrema. Aya masamaki imisi yose. Oya vrema, je mba nkumbi akajumbu. Haleluya. Haleluya. Ndagushima Mana. Waramaye ivyana byiza by'amatama. Yo Yesu we. Uraho wewe umunyabwenge. Yaronse 90% muri exit. Mana nukuri wubahwe. Yo mana yanje we. Mbega inzara. Mbega inzara. Uhoga mana. Abana baranja. Mbega yemwe. Ndatamuhira. Ko n'inshuti nazikuyeko. Ko nikuye kabi wacu ba ruguru kubera arabakene ngo nibamesa. Ubuhonda bigenza gute? Nahora mu nda y'indege imisi yose, nazindukira mu ndege nkayigorobezamwo inyama zataye iwanje, amasamaki meza abana banje biga iburaya. Noneho bana birukanye we. Mbega yemwe ngiye gusega uwo nimye. Yemwe ngiye gusega uwo nimye. Ko nikuye k'abakunzi banje ba papa banje nkabikure ko bakenye. Ndabubahukaga yemwe. Ubaba nabo twagendana uburevu bariko ntituri kumwe. Ubu rero inzara igiye kunyica. Ariko we ibihe ibihe bigenda bikurakuranwa ku muntu.
kuchamo bihe bibi oya kwidodoma oya kwidodoma ibyiza bisoza ibihe yemwe ibihe bigenda bikuranwa ku muntu ikintu cyose n'igihe cyacyo niburi gucamo bihe bibi oya kwidodoma ibyiza bisoza oya kwidodoma ibyiza bisoza oya kwidodoma ibyiza bisoza ibihe bigenda bikuranwa ku muntu ikintu cyose n'igihe cyacyo niburi gucamo oya kwidodoma ibyiza ikintu cyose
oya kwidodomba